Salom, mejuah-juah man banta kerina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salam sehat man banta kerina. Sekapasana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Bage me kita ncidahken tetap metedeh ngerembakken diri ku Dibata, pe metedeh ateta ndatken kebenaran KataNa. E maka, langa ka gia banci silakoken secara pulung-pulung ras-ras anggota perpulungen jabu-jabunta bagi si enggo-enggona, tetap sicidahken semangat, bage pe kualitas ibadahta man Dibata. Janah mari tetap kita tutus dahiken dahin si ngena ate Dibata, terlebih bas ngelakoken perpulungen jabu-jabunta enda, gelah sigejapken jumpa kita ras Dibata, sialoken ka pasu-pasu, terlebih sialoken kata kebenarenNa. E maka, bengket mari kita ku bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda, mari ras kita mpenakih pujinta arah ende-endenta nomor 197, 197, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Kesah Tuhan lusurlah ku bas perpulungenndu. Ukurna petetaplah kerna lem saja bandu. Idilona perdosa, nina kapen man bana. Kam si la lit ras berat, Aku bandu penampat. Kesah Tuhan erkuasa, la tersipati kita. Arah e pe Dibata nemani geluh enda. Mari oge pustaka, je ngerana Dibata. Kam si latih ras berat, Aku bandu penampat. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu ngataken bujur, sebab ermengkah kel ate kami, keleng ateNdu labo pernah la isehken Kam man kami. Anem gia erbage-bage paksa-paksa si bentasi kami, tapi setia Kam cidahken lias ras perkuah ateNdu. Janah e me sabapna, Bapa, i bas kondisi kami khusus bas paksa enda, kami ndatken kesempaten denga, ncidahken ukur kami metedeh, rembakken diri ku Kam, ncidahken ketedehen ate kami ngaloken kebenaren KataNdu. Banci kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas paksa enda. Anem gia Tuhan, kami pe metedeh nge pulung ras-ras penempak ayo ras teman-teman kami bas perpulungen jabu-jabu bagi si enggona lakoken kami. Tapi paksa enda la banci lakoken kami, Bapa. Tapi nehenlah pusuh kami, ersada kap reh ku adep-adepenNdu mpermuliaken Kam. Janah ersada ka nge ukur kami, metedeh ndatken pasu-pasu, terlebih kataNdu guna igeluhken kami bas kegeluhen enda. E maka, bas perpulungen jabu-jabu kami secara online enda pe, ioge kami nge pustakaNdu si badia, si jadi bahan kami, Bapa. Janah ialoken kami renungen si sehken kemahenNdu. KesahNdu si Badia sajalah si nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu e ngalokensa pe, ras makekensa i bas perlalinen kegeluhen enda. Padauh Kam kerina perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu, gelah Kam dage terbegi ngerana man kami, Bapa, kami enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu e, ras teridah ilakoken kami alu tutus ate perpulungen jabu-jabu enda. I bas Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda e ibuat i bas surat Titus. Titus pindu 2 ayat 11 seh 15. Titus pindu 2 ayat 11 seh 15. Mari siperdiateken alu metenget i bas Kata Dibata si ioge kita enda, bagenda me isuratken. Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen sinalsal Dibatanta si mbelin ras si ngkelini kita, Jesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Enda me kata ndai, sekali nari mejuah-juah. Salam sehat man banta kerina, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Oratenta sekalenda terkait ku bas kita memahami pentingna pembinaan warga gereja, gelah reh paguhna kita erkiniteken man Tuhan, erpaguhna kita nggeluh i bas pengarapen nandangi kerehen Kristus pedua kaliken, mpetangkas perulihenta alu serta, lang enggo imeteraiken jadi sikerajangenta, tapi ipetangkas alu serta paksa kerehenNa pedua kaliken. Janah labo e saja, ncidahken kegeluhen si jadi usihen i bas kegeluhen enda, si kari sidatken arah bahan enda. Jadi, bage me pengarapenta si ilakoken gereja gelah naruhken kita jadi kalak Kristen si dewasa tentuna. Janah temanta sekalenda lias ate Tuhan ngajari nina. Perikopta e me Titus. Ise Titus enda? Situhuna ia labo sekalak kalak Jahudi si enggo nandai Kata Dibata i bas erti Taurat sedekah geluhna sedekah enda, lang. Tapi ia mulai nandai Kata Dibata kenca kin ia bergabung ras Rasul Paulus. Si inget pe Timotius temanna ras piga-piga kalak, i bas beritaken Berita Si Meriah, Rasul Paulus secara luar biasa nehken pengajaren. Titus kalak tutus kal, seh maka janah sekali pe ia labo seorang yang berlatar belakang Jahudi, tapi justru menerima kebenaran firman Tuhan melalui pemberitaan Injil, tapi bas ketutusen atena ngaloken pengajaren e, erbuah pengajaren Paulus, labo saja pengajaren, tentu pembinaan si ilakoken Paulus nandangi Titus enda, seh maka Titus yang dulunya tidak mengenal firman Tuhan dalam arti Taurat bagi Paulus dan golongannya semua orang Yahudi, tapi justru Titus ndai enggo banci ipakeken jadi pemimpin perpulungen, dan secara luar biasa, ketika surat ini dituliskan, malah Titus tinggal di Pulau Kreta, suatu wilayah yang didiami masyarakat si, ya, tentulah kurang mbue kiniulin, tapi pe luar biasa ka melala i je hal-hal si menjadi tantangan adi ate ndalanken kebenaran Kata Dibata. Labo saja si la mehuli ilakoken kalak nguda, seh ku bas tua-tua pe ikut denga ngelakoken si la sentudu ras peraten Tuhan. Jem Titus itadingken Paulus demi memimpin jemaat, memperlengkapi, mendewasakannya, desken sekalak tenaga pengajar, pembinaan warga gereja, gelah kalak Kreta si enggo jadi kalak tek ndai paguh erkiniteken man Tuhan. E lebe dage Titus, e maka latar belakangnya sedemikian rupa, tapi ketika berhasil pembinaan warga gereja yang dilakukan dalam tanda petik oleh Paulus hari itu, maka Titus hari ini bisa menjadi seorang pemimpin jemaat i Pulau Kreta, senina surang bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah kai nge si isehken Paulus enda mbue tentuna, kesaksian hidupnya juga sudah menjadi teladan, pengajarannya secara luar biasa, ras sekali enda pe man Titus, labo saja man Titus, tapi pe guna iajarken Titus, ibereken Paulus pemahamen. Pemahamen enda pe em si perlu sijemaki senina surang. Kai e? Kepeken Paulus man Titus enda encidahken keberadaan kalak si tek e, e me kalak si enggo nggeluh i bas lias ate Dibata. Enggo nggeluh i bas perkuah ate Dibata si mbelin. Enggo nggeluh i bas kekelengen Dibata. E lebe pemahamen si perlu ipahami, iamini, igeluhken kalak si tek man Tuhan. Enggo nggeluh i bas lias ate Dibata. Jadi, maka enda megati, topik enda megati kal ilumbaken man banta, banci jadi enggo jadi bosan pe kita megisa ntasa man senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi memang dari segi pembinaan warga gereja, poin ini, tema ini memang harus mendasar kal bas kalak si tek man Tuhan, e maka luar biasa iulih-ulihi e isur dalam bentuk khotbah, dalam bentuk apapun itu, e isingetken man rusur man banta. Man Titus pe, ras man perpulungen si ikut ke Titus, e me perlu ilumbaken. Kita enggo ipetangkas maka lias atena e, nah, Dibata lias atena guna keselamaten. Sebab enggo ipetangkas Dibata lias atena guna keselamaten kerina manusia. Jadi, kita enggo nggeluh i bas lias ate Dibata, si em si nelamatken kita. E, mage kin. Janah erdandanken nggeluh kita bas lias atena, lias atena e labo saja namaken kita sebagai kalak si terkelin, tapi pe namaken kita nggeluh i bas keterkelinen e, erpengarapen nandangi kai si isikapken Dibata jadi perulihenta, e me kegeluhen si rasa lalap, erta si rasa lalap, surga si rasa lalap, em jadi sikerajangenta. Jadi bas i jenda enggo isingetken genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen si nalsal Dibatanta, ise Jesus Kristus, si enggo ngendesken dirina guna ngkelini kita, mage kin. Janah en e dage kita, mage kin. Jadi, nggeluh i bas lias atena, kita terkelin, itamaken kita ku bas pengarapen nandangi kemalemen ate si tuhu-tuhu alu serta, si ipetangkas alu sempurna, alu serta, paksa kerehen Kristus pedua kaliken, mage kin. I bas penantianta e, i bas penantianta e, la banci lang dage sigeluhken kegeluhenta sedemikian rupa, seh maka jadi teladan i bas kegeluhen enda. Seh maka jadi usihen kita nggeluh i bas doni enda, mage kin. Jadi, uga maka banci bage, em si isingetken bas bahan PJJ-nta sekalenda, lias atena e, perkuah atena e, em si menuntun, membimbing, babai, ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni. Engkai e? Sebab i jenari me kita enggo itebus. E me i bas kegeluhen doni si muaranya adalah kebenen, kebinasaan, tapi icidahken Dibata perkuah atena tamakenna kita ku je, gelah nadingken kegeluhen si medoni ndai, sura-sura doni enda, ras nadingken kai si la ngena ate Dibata, nggeluh i bas dosa. Nggeluh i bas dosa, nggeluh i bas iketen kematen, tentu e. Jenari me kita tebus alu lias atena ndai. E maka adi singet perkuah atena e, naruhken kita ku bas pemahaman maka enggo ka aku itangtangi Dibata i bas kegeluhen si medoni, i bas kegeluhen si la ngena ate Dibata. Jadi lias atena e negu kita nggeluh ku bas kebenarenna bage kin. Jenari kita nggeluh ngkuasai dirinta, perkuah atena e. Jadi la siayaki perkuah ate doni enda, adi e banci la terkuasai dirinta, bage kin, biar kita ketadingen, maka merangap kita, biar kita la daten, maka simpetken, berarti la kita ngasup ngkuasai diri. Tapi sikejap, lias ate Dibata e enggo cukup ngkelini kita, ras keleng atena e njayam kita katawari paksa pe, e maka sigeluhken kegeluhen lanai ngikutken sura-sura doni ras si la ngena ate Dibata, tapi sidalanken si ngena ate Dibata, e me ngkuasai dirinta, penguasaan diri, bujur dengan tetap tekun beribadah i bas kegeluhenta i doni enda. E dage kegeluhen si ngena ate Dibata silakoken kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Em si arus sigeluhken Titus, ras arus pe iajarkenna man perpulungen. Jadi, ku je me kita itaruhken gelah tetap geluh i bas lias ate Dibata e, janah lias ate Dibata e menuntun, membimbing kita, guna tetap negu-negu kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata, nadingken kegeluhen medoni, tutus erdibata, bujur, dingen ngasup kita ngkuasai dirinta, e dage. Jadi, adi bas perikopta enda, kedaten maka orang yang sudah menerima pelayanan dalam bentuk pembinaan warga gereja, dia menjadi dewasa. Di mana kedewasaannya itu? Secara pemahaman, dia tahu dan hidup di dalamnya, nggeluh i bas lias ate Dibata. Jadi e lanai terombang-ambingken bage kin, adi nai megati guru-guruken kalak kita bage kin e, e me, kai e, lit saja penungkunen, kam pagi ku surga ntah lang, nina saja. Agak jebab-jebab kita njawabsa. Pengapa ini? Mungkin belum berhasil pembinaan warga gereja yang disampaikan kepada kita dalam erti pengajaran yang benar. Hari ini, pengajaran yang benar itu adalah yang mengajarkan kita bahwa lias ate Dibata enggo naruhken kita ku bas geluh keterkelinen. Dengan apa kita respon? Kiniteken, ise itek terkelin. E maka, penungkunen, kam pagi ku surga ntah lang, sama dengan hari ini kita pahami, kam enggo tek ntah lang. Adi enggo tek, pang kita ngatakensa, ya ku surga engkai, sebab aku tek man Dibata. Bage kin saja ungkutenna, adi enggo tek man Dibata, berarti mengamini lias ate Dibata, tapi adi bage sipahami, maka sura-sura Dibata, lanai kita nggeluh rikutken sura-sura doni, ras nggeluhken kegeluhen si la ngena ate Dibata, tapi sigeluhken kegeluhenta ngena ate Dibata, sikuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu tutus. Alu bage, enda dage ukuren kedewasan ndai. Paham secara pengajaran bahwa dia hidup, em igeluhkenna, nggeluh ia i bas lias ras perkuah ate Dibata. Janah igeluhkenna kegeluhen si ngena ate Dibata, lanai talu iban sura-sura doni. Kuasaina dirina, lakokenna si bujur, dingen tetap tutus nembah Dibata i bas kegeluhen si i doni enda. E dage orang Kristen yang dewasa, orang yang sudah menerima pembinaan warga gereja secara benar. Perudienna enda me gambarenna, paguh kiniteken, lanai ombang-ambingken pengajaren si papak, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ras paguh kal pengarapenta nandangi kemalemen ate si tuhu, si isikapken Dibata, si petangkas i bas kerehen Kristus pedua kaliken. Janah sipahami bahwa Kristus e enggo ndube ngendesken diriNa guna ngkelini kita i bas lias ateNa gelah kita jadi sikerajangenNa, bage kin. Em dage. Janah man kalak si tek, pemahaman dan kehidupan sedemikian rupa rindu menularkannya kepada orang lain. Bagi si suruh Paulus man Titus enda, ajarken e kerina man kalak si kepkepndu. Janah satu kalimat terakhir penutup bas nas enda si isehken Paulus man Titus e me, "Ola pelepas kalak mapas man bandu." Adi man Timotius ka, "Ola kalak anggap enteng man bandu, erdandanken kam nguda denga," samalah, sama artinya itu. Uga maka kalak la anggap enteng, erdandanken kita mencidahken kedewasaan iman, kedewasaan kiniteken geluh rikutken si ngena ate Dibata. E me si geluhken. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage enggo sidat, kai dage sura-sura Dibata. Janah guna ni sura-sura nai idalanken pembinaan warga gereja. Paulus nandangi Titus, Titus nandangi perpulungen si ipekepna, em si lakokenna senina surang. Janah adi sisambungken sitik ku bas gerejanta, tentu gerejanta terus ngelakoken si e. Sudah padat maksimal, tentu ras-ras kita. Sudahkah maksimal? Ras-ras kita ngenensa. Tapi la banci yang ilakoken oleh gereja bage kin. Janah memang perlu banyak bentuk pembinaan. Tentuna alu bahan-bahan perpulungen jabu-jabunta, khotbah minggu, ibadah-ibadah pelayanen, si debanna kerinana, tentu pe erbage-bage bentuk si lakoken kita i bas cidahken kerembaken ras Dibata, kerina subuk ka pe tentu alu kursus-kursus di persekutuan kategorial, di perpulungen jabu-jabu, jemaat perunggun, persektor-sektor, si debanna kerinana si lakoken terus dalam bentuk kursus atau dalam bentuk kebaktin-kebaktin meditatif, ras si debanna kerina si lakoken. Enggo ndia maksimal enda, ras-ras kita ngenensa, tapi si pasti la banci lang. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka ola kita bosan-bosan guna ndalani kai si iaturken Tuhan arah gerejanta. Anak gia kai si iaturken Tuhan arah gerejanta e muat bagin ka kita. Musorah ngawan si bereken kang masuken-masuken man runggun gereja, guna ijadiken e jadi bahan pertimbangan, guna muat keputusen, bage pe muat program-program pembinaan dan pelayanan man kerina jemaat. Tapi kenca si sirumusken kerina, si gejap e tentu Dibata nge mberekensa. E maka, adi e sipahami kita bas Dibata nari, tutus ateta ndalankensa. Anem gia kadang-kadang, ya, di namanya pun kursus kadang-kadang bukan soal enak kan? Labo soal enak, bage kin. Jenari bage pe, genduari enda memang agak minim kal banci silakoken, tapi secara ibadah-ibadah online pe tentu terus silakoken. E maka banci jadi terasa, mungkin istilah yang saya pakai mungkin tidak tepat, tapi kadang-kadang yang dilakukan oleh jemaat di runggun ini, hamba-hamba Tuhan, serayanta, pertua diaken, ras penditanta, adi bas wilayah runggun, boleh jadi kadang-kadang kita tidak merasa menarik. Engkai e, sebab runggun gereja tidak mengutamakan kepuasan man perpulungen dalam ersi memenuhi kemauannya, keinginannya. Seh maka pelayanan itu dicatatkan sebagai hal yang menarik, tidak. Maka la ka ateta mamang ari, lit ka denga, piga-piga kita si dalam tanda petik jajan ninta, jajan rohani nina engkai. Kadang-kadang di luar komunikasi i ja kita itamaken Dibata nggeluh, adi kita katakanlah bas GBKP enda, mungkin bagi saya kurang menarik man siakap man banca, boleh jadi adi secara kualitas itu silakan saja kita berikan masukan, gelah banci erdalan PWG-nta alu mehuli. Tapi kadang-kadang jajan kita di luar, kok terasa ya di sana lebih enak didengar khotbahnya dan seterusnya, dan seterusnya. Semangat, sebagai melaras kiniulin-kiniulin. Aku lebe labo tersalahi aku kal 100% si bagi dia rupana. Tapi memang harus mungkin saya ungkapkan juga, berbeda pelayanan yang dilakukan oleh majelis yang sangat kental rasa tanggung jawabnya mengantar jemaat kedewasaan iman. E maka labo ngukuri menarik man perpulungen e, tapi gelah uga min reh dewasana erkiniteken. E maka mungkin sangat dogmatis kadang-kadang pengajaren, so harus ipahami. Senina sura i bas kekelengen. E maka kadang terkesan tidak menarik. Adi darat banci, kai si aktual iangkat, e saja. Nah, ya di bidang si e banci, tapi melala sisi yang lain yang harus diperlengkapi jemaat gelah nggeluh erkiniteken alu dewasa man Tuhan. E maka kai ateta sisehken enda gelah ola kita sangat, gelah metedeh min ateta, bukan kata jangan. Gelah min metedeh ateta ndalani proses pendewasaan iman si lakoken kemahen Tuhan si memang punya tanggung jawab ketat kerna si e. Adi kita misalna, ya runggun terutama, so e me si punya jemaat langsung kita kerina senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tentu klasis pe lit ka baginna, secara sinodal pe lit ka baginna, mungkin secara sinodal ya secara materi dipersiapkan, tapi si memang si langsung membina kita adalah runggun gereja. E maka lo atendu mamang banci jadi menarik tadi kadang-kadang terabaikan oleh runggun gereja karena ada yang harus disampaikan kepada jemaat untuk mendewasakan pengajaran dogmatis tadi umpamana. E maka si penting e usur iulih-ulihi mela enak. Ras penyampaiannya pe, ya, mungkin ilustrasi sekedar pengantar, tapi nguboi se ilustrasi, banci jadi kari ilustrasi si inget kalak, materi tidak. E maka, adi bas runggun kita, mungkin hal-hal seperti itu banyak kita hindari. E maka labo gua puas saja ndengkekenca, tapi uga kita paham kebenaran kata Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Catatan saja man banta perenungen, tapi engkai maka singetken e gelah sisadari bahwa ada PR yang berat yang dilakukan oleh hamba Tuhan, mengelakukan pembinaan warga gereja. Jadi bagi ndai singetken e, poin-poinnya itu, itulah muaranya. Dewasa erkiniteken, lo kak dewasa erkiniteken adi ukurta saja nge ateta lalap si ikutken, kan kak dewasa. Oke kin. Adi keinginanta nge ateta ipenuhi, sura-suranta ateta sehken rusur, enggak enak, enggak enak ninta misalna, oke kin enda, itu bukan orang dewasa, anak-anak nge bage ia. Ini enggak enak nina, ya. Labo enak, adi tambar bereken pagit pe, tapi di kebutuhen gelah sehat, bereken orang tuanta, bage kin. Tapi di kita ketat dalam istilah tidak enak, anak-anak denga, bage kin enda. Tapi segara semua akhirnya memang enaknya, karena kita tahu bahwa ini dikerjakan demi mendewasakan kita. Tapi senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, si pasti, dage perayakenta ras-ras. Ras-ras nge, serayan Tuhan pe, pandita, diaken, pertua pe tetap denga kang dalam proses pendewasaan. Labo maka perpulungen ngenca ras-ras nge kita i je. Tapi bas pendewasaan e kai dage goal si sehken kita, gelah seh min kita ku bas kegeluhen, nggejapken lias ate Dibata kap si ngkelini kita, bukan hal yang lain-lain. E maka, dogma, pengajaren, prinsip si enda, prinsip kiniteken si jemak paguh, lias ate Dibata, si erbansa aku terkelin, si ialoken kami bas Kristus Tuhanta. Janah i bas si e tamakenna kami ku bas pengarapen si paguh. E me nerangi kemalemen ate si tuhu, si baba Kristus alu serta i bas kerenna pedua kaliken. Nimai si e, kita ncidahken kegeluhen si bertumbuh, e me ndalanken si ngena ate Dibata, nadingken sura-sura doni, ngkuasai diri, bujur, ras tutus ka tetap beribadah man Tuhan. Ya, sekalipun la bagi ukurta kadang-kadang, tapi tutus ateta cidahken keberarembakenta ras Dibata. Baik ibadah-ibadah formal si lakoken kita, bage pe bas kegeluhenta tep-tep wari, memang itu juga ibadah konkret, ibadah nyata, itunya sebenarnya. Labo saja ibadah-ibadah formal si lakoken kita, PJJ, PA, terlebih kebaktin Minggu, labo saja, tapi tep-tep warina pe beribadah tutus ateta Dibata. Em Kristen si dewasa, ku je muara pembinanta. Maka uga gia prosesna, mari sidukung, uga gia prosesna, mari sidalani, ras mari sitotoken, sibereken masuken, gelah banci reh ulina si lakoken gerejanta ke depan enda. Tapi bagi Titus, puji Tuhan, Allah pembinaan si sehken Paulus bisa berhasil, bahkan menjadi pemimpin. Terus pemimpin si bage pa tanggung jawab ka ngajarken perpulungen, naruhken perpulungen si dewasa. Mari kita cidahken kedewasan kinitekenta ras ketutusen ateta ndalani proses e guna jadi warga gereja yang dewasa. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, pingetken man kami Bapa, la kap erngadi-ngadi proses pendewasan iman ilakoken nandangi kerina anak-anakNdu. Janah erbuah kepe kai si lakoken kemahen-kemahenNdu, desken si lakoken Paulus nandangi Titus. Dungna ia banci jadi Kristen dewasa, jadi pemimpin jemaat pe. Ras ertanggung jawab ka mendewasaken jemaat pe banci erdalin alu mehuli. Kesahan si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sampai kita nehken persembahenta, sitisik kal si tulihken guna renungenta ndai nina, uga siakap pentingna pengajaren bas sada agama. Iya, tanpa pengajaren yang disampaikan secara konsisten, secara bertanggung jawab, ya, la mungkin banci erdalan alu mehuli proses pendewasaan iman, bage kin, ya, maka pengajaren e wajib lalap si lakoken, bage kin. Janah kai jadina, adi pengajaren si sehken, adi jenda pakena kata agama, bage kin, pengajaren, uga si buka pentingna pengajaren i bas sada agama, pengajaren agama e naruhken wargana ke sedemikian rupa, mari si perdiateken genduari enda. La kenca pas pemahamen-pemahamen si sehken man jelma yang sekalipun tercatat sebagai umat yang beragama, ola teta mamang, adi dari segi pemahamenna juga salah, jangan berharap secara perilaku dia benar. E maka, la banci lang, kai pe e, terutama kita la banci lang sehken pengajaren yang benar untuk mendewasakan warga hidup sesuai dengan kehendak Allah yang kita sembah, bage kin. Kai siakap pentingna sitingkatken bas program WG-nta, silaken bereken masuken, gelah banci lakoken gerejanta. Kai siakap si penting sitingkatken i bas program PWG-nta nina. Sebab sibereken masuken, ndai enggo mbue silakoken pengajaren agama, kursus-kursus, bage pe materi-materi si sehken subuk dalam bentuk PA, perpulungen jabu-jabu, bage pe khotbah minggu ras si debanna kerina, kebaktin-kebaktin meditatif ras si debanna silakoken, ya, tah kai denga ka banci silakoken, anak genduari enda tentu terbatas, banci silakoken, tapi bereken masuken, gelah banci erulina pembiran warga gerejanta. Rikutken semalna, mari sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta, nomor 389, 389, siendeken ayat 1, 2, ras 3. 389, 389. Sentabi, 389, 1, 2, ras 3. e, ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa, isehken kami man baNdu. Sebab tambah warina, tambah tangkasna iangkai kami peratenNdu bas kegeluhen enda. Janah paksa ilakoken kami peratenNdu e, sebo ngikutken perukuren kami ras sura-sura kami. Ertambah-tambah nanami kami kelmana ate, Bapa, ras erbeluhna kami ngidah kiniulinNdu alu dem keriahen ukur, e maka metedeh ate kami pe jadina usur ngataken bujur man baNdu. Paksa enda pe sada bagin cidahken kami arah persembahen kami, guna kemulian gelarNdu saja, ras guna kiniulin perdalan gerejaNdu, persadan kesaksian pelayanan. Jenari erpengendes kami ku Kam, Bapa, gelah i bas kedewasan erkiniteken, banci terusi kami aktivitas kami, rikutken dahin, usaha ras kai pe si banci ilakoken kami, i tengah-tengah kegeluhen kami pribadi, jabu kami, ras erbage-bage dampar kegeluhen enda. Alu bage Bapa, tambah warina, tambah ngasupna kami, gejapken keleng ateNdu dewasana kami pe, erbeluhna kami ngataken bujur, labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Tapi metedeh pe ate kami erpengendes ku Kam Bapa, tuturi, layasi, babai, pasu-pasu dage kami bas nerusisa kerinana. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam. Nandangi gerejaNdu, si kin i je lit kemahen-kemahenNdu, pelayan khusus, diaken, pertua, pandita, ras si melayani i ja Kam namakensa ia melayani, subuk secara struktur, baik secara kepengurusen, terlebih-lebih i bas dahin-dahin si iapaiken Kam man bana, guna mendewasaken kiniteken kami kerina perpulungenNdu Bapa. Pasu-pasu Kam kerina, gelah banci jadi alatNdu guna nehken pengajaren pembinaan si nuna bas Kam nari, gelah dewasana kerina rarasenNdu. Terkhusus runggun kami pe endesken kami ku bas tanNdu Bapa. Pasu-pasu Kam kerina pelayanan si isehken alu erbage-bage bentuk, janah ajari kami mendukung, ras ajari kami terlibat pe. Seh maka i tengah-tengah gerejaNdu pe tertangkas teridah ilakoken pendewasaan iman nandangi kami kerina perpulungen. Sebo kami ngikutken perukuren kami, sura-sura kami saja pe, tapi ras-ras kami nggargari peratenNdu jine, nggargari kebenaran kataNdu, nggargari kai si ngena ateNdu ras ndalankenca alu setia. Bapa si Surga, endesken kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, tetap kami ertoto kerna pergumulan kami bas paksa enda. Gelah dahin-dahin gereja pe banci ilakoken secara maksimal, Tuhan, nanam gia paksa genduari pe labo ngkurangi kualitas ibadah kami man baNdu ras ngkurangi semangat kami. Tapi tentulah terligen matandu pusuh kami metedeh, uga kami ngelakokenca lebih pe asa si enggo-enggona, sope denga virus corona enda, Bapa si ni Surga. E maka pulihken keadaan, pasu-pasu Kam proses pengujian vaksin si enggo ilakoken Bapa gelah berhasil, banci sehken masyarakat nangtang kami bas pergumulan nari, banci ka ilakoken kami kerina alu mehuli ikutken sura-suraNdu i bas tengah-tengah gerejaNdu pe. Bage pe kegeluhen i tengah-tengah masyarakat, bangsa, negara kami, suku pemerintah kami pe, pasu-pasu Kam kerina Bapa. Jenari nimai lit vaksin e pe, disiplin kami ndalani protokoler kesehatan, gelah banci iputus rante penularan virus corona enda. Sehat kami kerina mejuah-juah. Janah anem gia lit imbas kebijakan-kebijakan e, pentar ka kami Bapa menyikapisa, seh maka i je pe tangkas kedewasan kami, bage pe banci jadi usihen i tengah-tengah masyarakat, seh maka la ertambah-tambah ka perbeben e buah kinila dewasa. Tapi banci jadi sih ras terang kami enda. Bapa si ni Surga, bage pe endesken kami kerina kalak si melayani i ja pe, terlebih sehubungen virus corona enda, orang-orang medis, gugus depan ras kerina si pakeken Kam. Pasu-pasu Kam, bereken semangat pedauh i bas kuasa penakit nari. Si irawat Kam pepalemkenca, janah kerina si ilakoken pe lit i bas keleng ateNdu saja. Teman-teman kami i bas pemulihen kesehatan tetap Bapa sempurnaken kesehatenna serta ibahan Kam kesehatenna. Bereken semangat, pulai karun ate, pasu-pasu Kam kerina si ilakoken man bana. Anak-anakNdu si langa i bas kendelen ate, keceran ate, mari Bapa pegegehi ah pulih kerinana. Terusi kami dage kegeluhen kami, Bage pe ibadah-ibadah kami berikutna, Kam si ndayamsa. Enda me pertoton kami, endesken kami man baNdu raduken persembahen kami, i bas AnakNdu si erkuasa, Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Enggo pe ngajari kami ertoto, nina kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, perpulungen jabu-jabunta enggo dung. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Tetap semangat kita ncidahken kualitas ibadahta man Tuhan. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.